Chelsea asong hin pen armu chejeng padu pondo armu chejeng padu terapi alang itum DC phan memorandum pidam lo memorandum piderapi nange barahut Jai Qatar Presiden IPA Chelsea alang li la kerangke tumhan kangcek kejong bongo senapu ki ir lan parta nang tumhan masih nang toilo masih posa nang pilo posa nang tipisi nang tum nang dunbo lason aku thak nilitum di fu press club lapen digital media union of Karmengwang ahin pen bulan ningduk cepak lang lo lapen laso asai phante nilitum very unfortunate si tudaming tu alam mangge lason hello Jai Qatar inut IS retired pusi kici pulo kaita lapuson pulo tangte alang li media tumpan lapuson childish lason behave nang dia polo ek nomor bangke dui nomor bangke alang li kwan michur sema ladak siklang daklo athe alang li Jai Qatar arta non 74 lo lan arta hut pulo tangte munit ke arta dulo pulo tangte aphyong ke matha ta thekong aphyong ke matha ta intuong nai polo sta alang li non ke matha bangke immature de lasi he is a immature political leaders mature kali lang non ta as a mature political leader pusante reporter karju huke alang li aning chithe da nai polo athe reporter akun ke kalili ka lang parlin parlo ta acquisition artwork polo ke sida alang li ladak aning chi nang ne ke alang li diplomatically si thak nai polo alang li jong si inu mature politician pusante besarlam inu reporter adulo nang li kuma prang ke siksidul si ke hang nong ke kopia posi utama state hang rong lu tangte alang li aning chi nang ni mati alang li thak nai bang ke ni tu ke hini dang hang po hini hang lo te phan long upo isung dadu beta ring dok hini dulong pike bulason le thak ta chok mati alang le aning chi nang ne lapen bongo sena po alam ta litung reporter inut phan sim tisuk osarim tisuk alang liphan kangche ke ther ke jong bongo sena batai ke baki pugila bangke chokche athe non ilitung Karmenglong theklong lo isia party jong si isia party phan bongo sena pulote halatum ta chechakte halatum ta nang si bongo sena puji non ke media tum hada aku bongo sena pu irtuel ngasi non ahok pe da bongo sena ke hala tuma phan bang ilitum konden de nepta de police thana long ta case pidam de hala tumang enong le bang ani karong si ari sar develop lumini athi ili tumang bong si bongo sena puchi puchot ke alang li tum phange bongo sena vek phange li tum thang da pupe condemn de aja je ngasi langnam et buloti hin penge nek me meju ngasi ili tum media tum bangke news kipi print media long tame news ke baklang pulo tangte partiality litum claim madu asong noi madu political party no litum paklang kon entity litum partiality and lapen litum media tum ke social service asong lo litum service ki pameka kaita lahelo litum dharmo lo lamake news pangrumpo litum paklang pipo rat phan athain upon po jongsi reporter tum karju opposition alang thak paka ke pulang te laso alang li ke matha lam kosonsi hu radong ke pali dam thek lasi nilipuji Jai Qatar inut ahok pet kachisong apin po kalilang ahok pet kachisong apin po alidar pulo tangte alang li ek number bang ke patience do nei dhorjo pohormu bang ning che pading pohormu do nei nge dui number bang ke men alang li ning chi the da nei ining chi do pulang te matu ta ning chi do ta hala bang che control nai kai ta lahilo isi ahok pet alidar quality lo kasi alang li lahaya quality avidet bulorang te rat khan to somsi ke chari ponji maili tum kadu weta la bang chini lo si tumi laso incident aputhak il tu sodak pen pinrem pon lo lapen mo phita lason media tum han kelang rob ke jong tap lahai kam kisem se di phan li alang li phan pachini lo lapen alang li media tum han dia cho hang wek nei jang he pulu dang ten li tum ke
media him ben alang li phan boycott ko alang li de ya to hang hiti ke lapen ke tang alam ke aja dulu po phi ta non ki bang jiar ni bang ke CM ake hai Dr. Tuliram Rong hang non jai kathar non ba Congress hamunit Bidasing Rong pinot lason media phandong se alang li tum ke tek tulang te lilin ke chechak chelu we will not tolerate asi katwai phan political leader tumhan asong tumhan anda tuning rilo je muafi nil tum media phan lason nang lang robri athe nil tumta isi lage nil tuma dharma lo nil tumke selflessly si service bibom lo asi nil tumke madu asong madu political arbita junde asi nil tumhan lason mo pita nang behave pamika tu asi nili katwai political party tumhan aku tuning ri tulo ya alang litum mo apita lason asai kiding de dia pat lang de lo